E vilo le laʻa ki le tai mo Alofa e folau atu ai. E fakaʻapaʻapa atu ki koutou ko le kāiga kātoa e mamata mai le afiafi nei ki le Talanoa, mālō le koutou kātaki ti mo le agatonu mai. Ko le fakaʻokiʻoki o le vasaʻa Talanoa o tatou e tou fakatasi ai ti mo le tugaʻane lenei ko Lameke Tomu, o uiga ai faʻi kāiga ti mo le kuputaki a tatou ki le masaki lenei ko le kolonavilusi. Ko le tugaʻane lenei na maʻua ia foki i le masaki lenā, kae koi tou liliu mai kāiga o maʻua ni fakamatala pe na fefeʻaki a lana aga o maʻuliʻi a le koga lenā, kae tou folau ki Futuna o fakatasi ai ti mo le tautaina lenei ko Apolosio Titilaiki ti mo Tamolevai Maituku ki le lā falogo na fakasoko ki le tamana lenei ko Sosefo Likuvalu. E fiafia kāiga i le anoʻaga o le toe fakafelavei mai tatou ki le aso nei, ti toe avatu e faʻi a lā fakaʻapaʻapa tuʻumaʻu kia koutou fuli e mafai ke fakatasi mai mo kita i lenei a temi felavei. Kae ko le anoʻaga o lenei a le fakatasi a tatou kāiga, ka tou māsau ai kia latou anei ko le kakai o tatou i Futuna nei, kua nofo atu i lakaga nei kua lotelete, ka ko fenua na ʻaoga i le lakaga na lotou makeke ai, a leia na gaʻoi ni selevisi a lā kau ki selevisi fakapuleʻaga o tatou, a leia i le vaega e pati i le fakafalani ko le garde territoriale, latou anā tokoi ki le kau salitamu, uiga e faʻi ti mo le puipui mo le leʻoleʻo o tatou i Futuna nei. Faigamālie ko lenei ko tou tio mai e nofo atu mo au la a Sosefo Likuvalu, e kau manatu faʻi ko koutou manatu faʻi ki ai, a leia ka tou māsau tafito ki lona temi gaʻoi lenā talie kua lotelete loa i nei aso la. Sosefo, fakamālō atu, mālō faʻi foki a lou maʻuli, ti mo lau kātaki, ti mo le tali mālie foki o lenei fakafelavei. Io, mālō Apolosio, e maʻuli mo le kātaki a koulua tautaina i lenei aso mo le fakasoko o le gaʻoi. Laki ai faʻi kia koutou ko le kāiga kātoa e mamata mai i lenei a lakaga, mālō le kātaki mo le maʻua faʻi o lenei afiafi. Sosefo, ko le vaega gaʻoi lenei na ke taka i lou temi makeke, ko le gaʻoi pakia, gaʻoi faigataʻa, toe ʻaoga foki ki le maʻuli leia o tatou i Futuna nei. E mafai la ke ke aga vaevae mai a lenei lau gaʻoi la, uluaki kau fia ʻilo atu ki le temi na ke ulu ai, lua, na fefeʻaki lau kaku ki le lotoʻā lenā. Mālō Apolosio. Ko le gaʻoi lenei na kau gaʻoi ai, na kau letelete mei ai, na kamata i le 1987. I le sivi na fai i Vasavasa, o kau ano ki ai, na kau aga maʻua a le sivi lenā, o tupu ai laku ulu i le uluaki aso o Sepetepeli i le fetuʻu lenā. O soko mai a laku gaʻoi, na kau gaʻoi i Vasavasa mo le sa matuʻa i ai, ko Sosefo mo Suliano. Ti siki mai matou o ʻau ki fale salitamu, o tokoi gaʻoi ki latou ko le kau salitamu, i le fakasoko pati, ti mo le fakafelogoi ki le kakai o tatou e Futuna nei, kae tafito ki ʻaliki mo le puleʻaga sau o tatou. O lenā faʻi Apolosio le anoʻaga o le kamataʻaga o le fakaulu ʻoku ki le gaʻoi lenei na kau gaʻoi ai. Na faigaofie Sosefo a lau ulu i le temi lenā o gaʻoi mo latou? I le temi leia na kau gaʻoi ai i Vasavasa, na fīmālie talie ko Suliano mo Sosefo kua ʻafea. Na la aga o soli mai a tokoi ki le potu lenei ʻoku. Kae ki le temi na kau ulu mai ai ki fale salitamu, na foʻou. Ko lona anoʻaga leia, na ulu mai au ko le Futuna, kae ʻau au o gaʻoi mo Tea. E kesekese o tatou agaaga. Ti ʻau latou mo le kula o le gaʻoi. Ko lenā le koga leia na faigataʻa, kae mālie na faigaʻi faʻi o mafai a le felogoi fakatasi a matou, o kamata mai ai loa a le gaʻoi aʻaku mo latou i fale salitamu. Ko se gaʻoi Apolosio, ko se gaʻoi faigataʻa. E pati faʻi a le fenua, ko le gaʻoi fīmālie talie e ano faʻi matou o nofo noa i fale salitamu. Io, e io atu au. Kae agaaga faʻi kāiga pe gaʻoi fuli e tou aga o fakasoko. E i ai le aso e fīmālie, ti i ai le aso e pakia, ti i ai le aso e pakia mo kinakinau ʻoki. na fenaʻaki le anoʻaga o le teka o le gaʻoi na kau aga o fakasoko mo fetāina i Falesaletama. Ko le koga leia e kau māsau ki ai na faigataʻa, talie ko ia leia na kau māsau atu nei la nei, e ʻau a papalagi mo le latou tataʻaga gaʻoi, ti mo le latou tataʻaga maʻuli. Faʻasiga maʻuli e maʻuli ai latou i aso fuli. Ti ulu atu a au mo fetāina na ulu ki Falesaletamu, e i ai le tataʻaga o lo tatou maʻuli fakafutuna. Tafito leia le fakapoipoi i temi fuli ki le sau mo le kau ʻaliki. Ko lenā le koga leia na kau pati ai e faigataʻa le gaʻoi lenā na matou aga o fakasoko. Agaaga la pe sa matou ano o toʻo mai a se tasi na kua laka sala ke matou aga o fakavesili, e maʻua tuʻumaʻu faʻi a Polosio i muʻa o la matou ano o fai la matou gaʻoi, ke ulu muʻa matou ki le ʻaliki o le kolo. O soli ki ai a fakaʻapaʻapa, mo fakamatala ki ai a le gaʻoi ka matou aga o fai, mo le fānau leia kua laka sala la, kau io mai ai, ti o fai matou la matou gaʻoi. I temi fuli o le gaʻoi. E feʻaki Sosefo la lenei ʻe kua sa i lenei temi, ko fenua la, ka kua i ai se maveuveu e fai i se kāiga mo se kilisitiano, se muʻa mai muʻa ia la ki lona ʻaliki la, ka kua na tuku fakaʻagatonu ʻoki faʻi ia ki koutou la i Falesaletamu. E feʻaki lenā koga la i koutou? Ko le koga lenei a Polosio, na tautau soko faʻi foki i muʻa. Sanake ko leia le mamae mo le ʻita o se tagata pe ko se kāiga ki se tasi, ti malaga faʻi ia i oʻona la, o ano ki Falesaletamu. Ka ko le māsau mo le vesili e fai tuʻumaʻu i Falesaletamu kia latou ʻanā, pe kua ano latou o fakafelogoi ki ʻaliki o le kolo, i muʻa o le latou nake. Ti kapau e leʻekisi se fai latou lenā le koga la, ti ko matou loa e ʻau o fakasā lenā le koga la ki ʻaliki o le kolo, ko leia le tagata la na nake o tuku ake leia lona mamae la, ti tonu ke matou ʻau o fakasā ki le ʻaliki o le kolo, ke fai sa matou gaʻoi ki lenā le koga la. O fakalogo ai faʻi ki ʻaliki o le kolo, pe na aga o fakataga mai ke matou gaʻoi, pe leʻai. Ko le koga lenā e faigataʻa ai ki potu leia o le kau papalagi la, Saletamu papalagi. Talie i latou, ke ʻau latou la o faifai talisa faʻi, pe leia le gaʻoi leia i Kaletonia o fanatu ai ki tai. Ka ki lenei loa, e kese loa le maʻuli leia o tatou i lenei. Ko le koga ia e tautau visi faʻi foki matou i ki aso, kae fakamulimuli faʻi, tae veli ko le neʻa, kua ʻoki faʻi foki le fakaʻiloʻilo ki latou, ke ʻau latou ki lenei, o maʻuli ki le maʻuli la. O ke gagaʻoi mai loa, Sosefo, o kaku mai loa ki fetuʻu fea ti ke lotelete ai loa? Na kau gaʻoi i fetuʻu e 25 i Falesaletamu mo masina e 3. Ko le loa ia o laku gaʻoi. Na kau letelete mai loa i le 2012 la. 2012 la i Tesepeli. Ko loku 57 fetuʻu lenā na kau letelete ai. I le lao foʻou lenei o le telituale, ke kaku matou ki 57 ti o letelete. Ka ko le koga leia ne kau nofo faʻi o fakaʻamuʻamu ki ai i temi fuli, ke alofa nei fetāina nei e gaʻoi lenei lakaga la i Falesaletamu la, o fakasoko tuʻumaʻu faʻi a le gaʻoi i le tokatoka malie. Ko le felogoi, ko le ʻuluaki puani a ia o le gaʻoi la, ko ia faʻi tonu ke fai, ko le felogoi. Talie ko leia lau ʻuluaki kaku atu faʻi ki se tagata o fakamālō maʻuli, ti loʻina ai faʻi lenā le tagata la, e i ai le toka malie i le vasaʻa leia o koulua la. Ko ia leia e kau kole ai faʻi lenei lakaga, ki nei fetāina koi nofo i Falesaletamu, alofa o fakasoko a le gaʻoi, fakasoko tuʻumaʻu faʻi i le tokatoka malie. Fakamālō atu Sosefo, ʻamanaki kua kātoa faʻi le anoʻaga o koga la na fia kaku mai o fia ʻilo ki le temi lenei na ke gaʻoi ai i le selevisi lenei oʻou na tau māsau ki ai. Ko ia kāiga ko lenā a le kātoa atu o le maʻuli gaʻoi o le tamana pe tupuna ma tatou a lenei a Likuvalu Sosefo. Fakamālō atu faʻi ki le anoʻaga o le fia fakatasi mai mo māua i lenei aso, alofa atu. E fakamālō lasi ki le fai fakamatala lenei tau tamana mei le motu o Futuna, ti ke manuʻia le soko atu o le gaʻoi ki le toga ʻanela. Kae kāiga i le felavei a tatou i le afiafi nei, ku matala atu faʻi e fakaʻokiʻoki le tou vasaʻa ki le kupu taki foki lenei tusa ti mo le masaki kolonavilusi. A lenei na kau aga o toʻa e le faigamālie ke tou fakatasi i le afiafi ti mo le tugaʻane lenei i le igoa o Lameke Tomu. Ko ia ʻuluaki faʻi Lameke, kau fakamālō atu ki lou potu la, mālō le anoʻaga o lau kātaki ti mo lau aga faʻi fakafaigofie le fakaafe lenei na fai atu kiate koe i lenei le afiafi la. Io. Mālō ki ʻAliki. Kae ki ʻAliki i le anoʻaga o lenei koga ke fakalavelave mai ki ai, ke kamakamata mamasa mai ki ai, ʻuluaki e kau kole atu ke tuku mai faʻi muʻa se gā temi toʻetoʻe ke tuku ake ai se fakamālō, mo se fakafetaʻi, mo se fakaʻapaʻapa kia latou fuli e tonu ke tō ki ai a le fakaʻapaʻapa. Mei le potu o le fakafenua, potu o le lotu, potu o le puleʻaga, kae ʻumaʻā foki le potu o le politika. Lameke, ke logo mai faʻi ki le anoʻaga o laku fakasasaʻi ake a le felavei a taua i le afiafi la e fakatusa ki le masaki foki lenei na tau mai ki tatou i masina kua sili atu, ko ia e kau fia ʻilo, pe na ke sao i lenā le masaki la, pe na ke laveʻia i kolonavilusi la. Mālō ki ʻAliki, i le anoʻaga o lenei le vesili ke aga fai mai. E ko se gato foki mo se neʻa matafaikese kiate au. Talie e kau nofo nei o fakakaukau, pe ko le ā le tupuʻaga o le pati na kaukau i le masaki. Talie na lesi kau nofonofo foki ti kau ano, o ano saʻele ki fenua la na pati ku maʻua ia le masaki la. Talie na kau ʻau i le temi na fakasoa mai ai, na pati e ʻau i tuku i kolo, o ʻau o fai a le teste i Kafika. Ti kau ʻau i lenā le usu la o fai loku teste, ti pati mai, ku maʻua ai masaki la. Ka na lesi nofonofo foki au ki ʻAliki ti kau logoʻi soku gā neʻa e mamae. Ke fakamailoga foki. Ke fakamailoga foki ku kaukau i masaki la. Ti lenā loku matala atu, Lameke, ku koe la loa ku maʻua i le masaki la, na fefeʻaki a lona soko mai? Io. Ki ʻAliki, i lenā pati mai ku kaukau i masaki la, ti na fakaliliu au ki loku loto fale. Na lesi fai a le suki kiate au. Ko neʻa faʻi na pati mai, kau liliu ki loku loto fale, o ano nofo fakamaʻumaʻu i ai. Na e nake kau gaʻoi osia i usu fuli, o tioʻi au, pe feʻaki a le fakaanoano foki o le taʻu masaki kiate au. Ki ʻAliki o kaku mai ki lenā laku fanofo mai vasaʻa tolu. Na vasaʻa lua laku nofo, ti kau ʻau o toe fai loku teste, ti pati mai ku nekatifi. Ti kau ulu gaʻoi. Ulu gaʻoi ʻoki vasaʻa katoa, ti o telefoni ake a Sia fakalavelave ake, pe feʻaki loku masaki. Puna maʻuli latou i laku pati mai, ko lenei au ku ulu gaʻoi, na ku sukoi kau ai masaki la. Ka na gato faʻi a lenā a le fakasa atu ku ke maʻua le masaki la ti mo koe, pe na mafai ke toe pikiʻia atu ai ti mo ni ʻiki i lou gā loto fale la? Io. Le anoʻaga o lenei koga la ki ʻAliki, ko le gā loto fale ʻoʻoku la, ko au faʻi tokolua mo loku soa na pati na kau i masaki. Ka ki o ma fanau, na saosaoa faʻi. E tā kaku mai Lameke, talie ko lenei na sa mei lou potu na fakasa atu faʻi leia ku ke maʻua i le masaki la, ti na kulukau ia latou faʻi la na nofo maponopono i loto fale la. Aga muʻa fakamatala mai Lameke, pe na fefeʻaki loa lenā loa le maʻuliʻi e koutou gā vasaʻa e lua, moli e loa foki e pati ke nofo maponopono ke fakaisiisi foki nā mafola a le masaki la. Io. Le anoʻaga o lenei koga ke vesili mai ki ai ki ʻAliki. E ʻamanaki au, ki kāiga fuli, ki loto fale fuli na pati na kau i le masaki. Ti na pati na nofo fakamaʻumaʻu i loto loto fale. E masalo au ko le faʻasiga puleʻaki faʻi ia e tasi na fai e matou ala na pati na nofo fakamaʻumaʻu i motou loto fale. Ko le faigaʻi ke fakagato le mafola leia o le masaki la. Ti lua, o ʻuiga mo le maʻuli leia i loto fale la. Na saki nake ko se faʻasiga sekola mai ia ia ki e tatou tagata, fafine ʻUvea mo Futuna, ki le puipui leia o le masaki la na feala sona toe mafola atu. ʻUluaki leia lau puipui faʻi leia mei lou gā famili la. Lua, ki lau aga loa leia puipui na mafola atu ki tafa atu. Kae lenā loa lolotoga mai nā gā vasaʻa e lua la Lameke, talie matala fanau koulua la ku lalasi. Kae na i ai se tuʻania na ke nofo faʻi mo ia, tafito ko koulua tokalua tau mātuʻa foki leia na maʻua i le masaki la, ti mo le agaaga maʻuli loa foki i lenā temi loa leia ku kulu nofo maponopono tokalua ai la. Io, ki ʻAliki, ʻuiga mo lenā koga ke fakalavelave mai ki tuʻania, e maʻoki. Na kau nofo mo tuʻania. Talie na kau tuʻania ai faʻi o a fānau ala māua la, na toe laveʻia i le masaki la. Talie ko lenā sosolo mai la e nofo faʻi au o tio i le televisio la ki lona fakasāsā mai la. Ko le masaki la e fakaʻiʻi ai. Ko ia leia na kau nofo ai faʻi mo tuʻania. Na foki fā ku laveʻia a soku fānau. Kae fai atu ki ai e siʻasiʻa ake le masaki a loku maʻua ia la, i le lona maʻua leia soku fānau. Ka na fefeʻaki a le potu loa leia o tausi ki koulua la Lameke, tāfito taku koulua tokalua foki kae manuʻia ku fānau, ka na fefeʻaki loa le agaaga tausi leia o koulua la? ʻUiga mo lenei koga ki aliki ku ke fakalavelave mai ʻuiga mo tausi leia kia māua la. Na faigaofie faʻi ia kia māua. I lona ʻuluaki leia ko mā fānau ku lalasi, kua poto faʻi lātou i faʻili, fai puleʻaki ki maʻuli leia o māua la, tāfito ki neʻa tausi maʻuli, gā faʻasiga koga fakalikiliki fuli. E pati e na masani ki ai maʻuli leia o mātou, ku sakinake ku poto faʻi i lona fakaisisi. Ke mamaʻo tuʻumaʻu faʻi lāua mei māua. Ka na kotou mulimuli Lameke ki tuʻutuʻuni ala na tuku mai, sakinake ki neʻa fanofano mo neʻa fuli ana na mafai ke tuku mai foki tātou la? Ki aliki ki lenei koga e ke vesili mai ke ʻuiga mo mulimuli ki tuʻutuʻuni fuli ala na tuku mai la. E io atu au ki ai ki aliki. O mulimuli la faʻi ki gatoʻaga o neʻa leia na maʻua faʻi e māua i loto fale. Ka ki le pati na i ai a ni neʻa na ʻaumai mei lopitali la mo faigaʻi o lenā koga la, leʻai ki aliki. Na neʻa seai ni koga fakafenaki. Ko le ā loa lau tio Lameke tāfito ki lenā loa kulu maʻuli i nā vasaʻa e lua, tani sa mei lou potu, na se toe i ai foki se tasi na toe tokaga mai loa foki i temi loa foki lenā ku kulu nofo ma ponopono ai la, tasi la na toe maʻu foki ti mo lou soala. Kae sakinake lenā loa lau nofo la, toe maʻua mo lou soala, ko le ā le neʻa na ke aga loa e logoʻi, i leia na se toe i ai foki se tasi na aga muliʻi ia loa koulua mei lopitali la? Ki aliki ko le vesili maʻuiga lenei ke aga fai mai la. Sakinake e meomeo faʻi oku loto, ti leʻese pati au ko au faʻi tokotasi. E kau masalo, e lagi ai faʻi mo ni ki atu gā fāmili. I pati fakafutuna a tātou fakaʻuvea, na tiakina. I leia pati mai leia e muliʻi faʻi, mālie talie e muliʻi faʻi e kau gaʻoi lopitali, ko le loi ki aliki. Mālie laku masau fakasako atu. Ti se pati au ko au faʻi tokotasi. Kae i nā vasaʻa e lua na pati mai ai e muliʻi faʻi a lātou ala ku kau i masaki nofo fakamoʻomoʻo i loto fale la. E tio faʻi au televisio la e fakasā mai. E mālie e muliʻi e kau gaʻoi. Kau gaʻoi fea? Leʻese kau gaʻoi na muliʻi ia au mo loku gā fāmili la. Ti lagi felaki ai faʻi mo ni ki atu gā fāmili, na nonofo faʻi fakalogo faʻi ki le alofa. Kae lenā kulu nofo la loa Lameke, ku matala ki te koe ko koulua la ku fakasā atu, ko le masaki la ku kulu kau ai. E i ai ni fakamailoga o le masaki la na mafai ke ke aga o logoʻi, pe fefeʻaki ke ke aga o vaevae mai ki mātou, a temi lenā na kulu fakapotopotoʻi ai foki le nofo ma ponopono la? Ki aliki ʻuiga mo lenei vesili ke fai mai ʻuiga pe na i ai ni fakamailoga o le masaki la i te au. E kau aga fakailo fakasako atu ki te koe ki aliki. Na leʻese i ai fua se fakamailoga mo le masaki la na mailoga na logoʻi e au. Tatau faʻi mo lou soala. Ko loku soala, na i ai faʻi ona gā fakamailoga, kae na leʻese pati loa na se ua mailoga loa fakafeʻaki. Ka ki le fetuʻu leia oku la ki aliki, kau aga faʻi fakasā atu a le maʻoki. Na leʻese i ai fua se gā neʻa e tasi na logoʻi e au i loku kuaga la. Pe kau mamae ʻulu, talie pati mai siʻi ko le mamae fā ʻulu mo. E fakafiti atu au ki lenā neʻa la e ki aliki. Ma ia mo le kai la foki Lameke na se maʻua e koe lenā koga la? Ko neʻa e kau pati fakasako atu ki te koe ki aliki ʻuiga mo le pati leia saʻele veli siʻi mo kai masaki la. Ko nā vasaʻa e lua na nofo ai au leia pati ma ponopono ko masaki la. Na pale oku o kilo, talie saʻele mālie oku la kua kai. Ko ia leia na kau fakafiti ai, na kau fesagai ai ki pati leia na kau kau i masaki la. Na saga faʻi ko se gā neʻa alofa ki te koe Lameke ke mālōlō muʻa lou tino i gaʻoi la i nā gā vasaʻa e lua la. Kae Lameke ki le soko atu o le felavei ia tāua, talie ko lenei ku matala mai le anoʻaga o lau aga o maʻuliʻi a lenei koga la. Ko lenā loa lau nofo la Lameke e matala faʻi na lagi ke metitasio loa ki leia loa foki e ku kaku mai a le masaki la ti ku sā mai ko le masaki la e fakaʻiʻi. Ko le ā lo lau faʻasiga tio na ke nofo mo ia i lenā le temi la, pe ko ni faʻasiga puleʻaki, i lau tio loa ki le agaaga maʻuli kotou nofo ai i nā lakaga la? Io. Kiʻi aliki, ki lenei vesili ke aga fai mai la. ʻUluaki e kau fakaʻapaʻapa atu kia koutou fuli e tonu ke fai atu ki ai fakaʻapaʻapa. Tafito a koutou e pati na faʻifaʻitaki ia ni faʻasiga fakatuʻutuʻu, o ʻuiga mo le masaki lenei na tau mai kia tatou. Kae kiʻi aliki, ki le vesili ke aga fai mai, e kau masalo na lagi ku nofo faʻi a tagata takitau tokotasi, mo le fafine takitau tokotasi, o miti tā sio i le iloa la na ku aga iloʻia ko le masaki la kua tau mai kia tatou. Ti na kau logo kiʻi aliki kua tuku gaveliʻi a le kilisitiano na pati na ʻau mo le masaki la. Kae kiʻi aliki, kau masalo ko le masaki la na ku tonu faʻi ke kaku mai. Na saki nake kua na tonu le masaki la ke kaku mai ki lenei, ko faʻasiga sekola ia kia tatou. Talie kau aga iloʻia ko tatou la na tou aga na anoaʻi le masaki la. Ti kau aga iloʻia, na saki nake na kataʻi e tatou a lia fakasasa mai o logo mei tuʻa puleʻaga ki le masaki e solo faʻi le mate, ti mo latou ku fakaʻaloʻalofa, fenua e leʻese i ai ni faitoʻo. Ko ia leia kiʻi aliki e kau masau fakasako atu kiate koe lenei le afiafi la, kiʻi aliki. Ko le masaki la na ku tonu faʻi ke ʻau, ke kaku mai kia tatou la. Kae tou fakamalo faʻi kiʻi aliki ko lenei ku tou mafai a lona puipui. Ko lenei kua matala tatau faʻi kia tatou kiʻi aliki. Fakaano nei ki vasaʻa tolu pe ano masina katoa, e leʻese koi maʻua se tasi. Ti tou fakaʻamu faʻi kiʻi aliki, ke mavae o talu ai. Fakamalo atu Lameke, kae leʻe fia soko atu faʻi le anoʻaga o laku fia iloa la talie ku matala, ko koe na ke aga maʻuliʻi tonu ia lenā gā temi, ke kaku atu le masaki kiate koe ti mo le nofo maponopono. I lona kaku mai la foki Lameke, tou tio malie fuli faʻi tafito ki le mativa o neʻa gaʻoi foki a tatou mo ni faʻasiga teuteu na tonu ke tou aga o fakatalitali ai a le kaku mai o le masaki la. Kae ā foki e leʻese tasi e iloʻia ia a neʻa faʻasiga neʻa e tonu ke soko. Kae i lau fuafua e koe lenei na maʻua ia le masaki la, ko le ā le koga e mafai ke ke aga o tukutuku mai kia matou, mo sau faʻasiga tio foki ki le anoʻaga, pe ko tatou anei na maʻua le masaki la ki fakapotopoto la foki mo koga fuli e tonu ke tou aga o maʻuliʻi i temi leia ku kaku mai ai le masaki la? Malo kiʻi aliki. Ko tasi lenā koga maʻuiga kiʻi aliki, o ʻuiga mo le pati ke tou fakapotopoto i le ku kaku mai loa le masaki la. A lia faʻi na kau avatu ia nei la nei la kiʻi aliki, na kau logo ki le lalau a fenua. Pe ko ai na ʻaumai ia le masaki, pe ko le ā ku kaku mai ia le masaki. Na ku tonu faʻi le masaki la ke ʻau, ke tou popoto i faʻasiga tioʻi atu muʻa o se tasi faʻasiga maʻuli. Fakapotopoto pe lenā koga ke masau mai ki ai la kiʻi aliki. I lenei loa temi lenei, ku pati ku toe fakamavaʻa mamalie mai ai a koga la ki tou maʻuli masani la. E saki nake ku i ai loa a niʻiki a gā famili, ku maʻuliʻi e latou lenā maʻuli temi na nofo maponopono ai le taʻu masaki la. Maʻuli tuʻania faʻi mo tokaga. Maʻuli tuʻania, ti lua, ku saki nake ku poto loa latou i le vaevae lia o le maʻuli la. Saki nake ko sekola ia mei temi na nofo ai maponopono. Ko tasi e faʻasiga sekola foʻou maʻuli, kiʻi aliki, ki maʻuli lia o tatou ʻaso fuli la. Ko ia leia e laka faʻi a fakakaukau tokotasi. E maʻoki na tou tuʻania ki kaku mai o le masaki la. Kae saki nake, na ʻau kaku mai le masaki ki tatou la, ke tou popoto i fakatiotio o tou maʻuli leia ʻaso fuli la. Ti mo tou aga o iloʻia ko le masaki la, e i ai ona malilie, ti e i ai mo ona veveli, kae lasi ake ona veveli la kiʻi aliki. Kae i lenā temi Lameke kau toe fia liliu mai faʻi ki leia loa ku nofo maponopono la, talie matala foki e i ai a ʻiki ko lenei sa mei lou potu na ʻataʻata faʻi a le anoʻaga o fakamailoga o le masaki la na tau mo koulua taumatuʻa. Kae i temi lenā Lameke na i ai ni faʻasiga faitoʻo na koulua aga o toʻo pe na tuku atu la i le iloʻia loa foki leia ko koulua ku maʻua ia le masaki la? Io, malo kiʻi aliki. Kiʻi aliki, o ʻuiga mo lenei le vesili ke aga fai mai, o ʻuiga mo ni faʻasiga puleʻaki, mo ni faitoʻo. Kiʻi aliki, ko le faitoʻo e tasi na fakaʻaogaʻi e maua, Ko le lakau faʻi lenei ko le Doliprane na avake i le lopitali. Ti ko lenā foki pati ki lakau la ki faitoʻo la ki aliki. Na ko au leia na au o fakalakau i le lopitali. Io. Talie e pati mai latou ke ano au fakalogologo. Koi avake lakau. Ka na pati ki aliki ke masaki fakamaʻokiʻoki au, ku kau au i le masaki la, e mate au ku se avake soku fakalakau fale. Ko ia leia ki aliki e kau pati atu kita koe. Ko le gatoʻaga lenā faitoʻo na fai e māua ko le folo faʻi o le lakau. Ti mo iki gā fasiga faitoʻo na avake ko fenua faʻi na alofa ake o avake a ko pati ko vai na mio. Ki aliki ko neʻa tasi e fai au ko le fakamālō faʻi. Le anoaga o le vaevae o lenā fasiga faitoʻo la kua pati ko le faitoʻo, ko faitoʻo o le masaki la. E fakamālō faʻi au ki aliki ki le alofa i le vaevae o nā koga. Ka na kuluʻaga faʻi fakaʻaoga mālie nā koga fuli Lameke na avatu la? Io ki aliki. Na fakaʻaogaʻi mālie faʻi e māua. Ti na ku ʻasiʻasi fai e māua, talie na fakasāsā mai faʻi ki māua. E mālie ko le lakau faʻi e maʻua ia tatou la. O avake o faʻifaʻitaki. Ko ia leia ki aliki e kau aga faʻi fakasā atu kita koe lenei a vesili ke aga fai mai la, ko lenā faʻi lona maʻoki kua avatu au. Ti na i ai ia ni fakamailoga mālie faʻi Lameke o gā vai foki anei na mafai ke ke aga o toʻo faʻifaʻitaki i lakau ala e maʻua ia tatou la? Ki aliki, o ʻuiga mo lenā vesili ke fai mai pe na i ai ni gā fakamailoga ki lenā koga la. E se lave au ki aliki talie kau masalo na lagi aga faʻi au o inu la. I leia pati mai leia ku masaki au la. Ka ka na felaʻaki ake la foki na ku kau masaki fakamaʻokiʻoki. Na lagi feala kau aga iloʻi sona mālie. Kae ʻaki lenei lau nofo maponopono la Lameke, matala ki tatou fuli, e leʻese famālie foki a le nofo maʻu loa leia maponopono vasaʻa lua la. Ko lea lau tio, ti mo sau faʻasiga tokoi foki, e mafai ke ke aga o tuku ake ki kāiga, tafito latou na leʻe ki se maʻua ia loa foki le masaki la, ki se faʻasiga nofo teuteu atu loa foki e ma latou ki lenā a le tonu kua toʻo loa mo ka kita masaki ke nofo maponopono. Io. Ki aliki, ʻuiga mo lenei koga ke fakalavelave ki ai la. E lagi mālie ake a le nofo teuteu la. Kua logo mai kāiga katoa ki laku fakamatala ia lenei koga na felavei mo au la. Ti masalo au, e feala ke lotou nofo teuteu, kua iloʻi e latou a le faʻasiga kaku mai leia o le masaki ki gā famili, kua iloʻi e latou se faʻasiga teuteu ke nofo latou o teuteu ki ai, mo ka fai atu, e foki fā ke toe liliu mai le masaki. Kae i nā gā vasaʻa e lua la Lameke, ko lea lau tio, ki leia loa e nofo maʻu ai loa foki i loto fale la? Ki aliki, o ʻuiga mo lenā koga ke fakalavelave ki ai, o ʻuiga mo leia nofo maʻu leia i fale la. Ki aliki, e amanaki au e ko le sakinake faʻi ia ki te au ko le maʻuli masani faʻi ia o tatou la. A leia pati ke nofo maʻu i fale, nofo maponopono i vasaʻa e lua la. Na leʻese i ai sona ua fakamailoga kesi ki te au. Pe fetogi ai le agaaga maʻuli la. E ai. Ko le maʻuli masani la faʻi ai. Ka ki lona soko atu la loa Lameke, e ke mālie ia faʻi a leia maʻua ti nofo maponopono faʻi i loto fale la, pe tonu faʻi ke fakakaku tonu ki lopitali la? ʻUiga mo lenei koga la ki aliki, ko ia leia na kau fakasā atu ai kita koe nei la nei loku meamea la. Talie, ʻuluaki leia. Fefeʻaki ake mo ka na pati na maʻua velia ʻoki loa au i le masaki la. Mo leia loa pati mai ke nofo maponopono au i oʻoku la, leʻese tasi fua na ke o fakatiotio ake. Ko ia leia e pati ai au ki aliki, e lagi mālie ake faʻi le masaki leia, ti ave ki lopitali la. O tuku i ai. O tuku i ai. Kae matala mālie faʻi ki te au ki aliki. Na tupu leia pati ke nofo maponopono faʻi i loto fale la, ko leia a le ikiiki o tou lopitali la. Matala mālie faʻi ki te koe. Io ki aliki. Lenā loa ku ʻoki loa lou nofo maponopono la Lameke, kua fai gā sivi kua fakasā atu ko koe ku mālie, ti ke toe liliu mai faʻi o toe toʻo atu lau gaʻoi. Lenā loa lau toe liliu mai la Lameke, ko lea lau a se koga na mafai ke aga o tokagaʻi, koi tatau le soko atu leia o le felavei i le maʻuli fakakaugaʻoi la, pe kua i ai ni fetogi na ke nofo ai loa i lenā lau ulu mai la? ʻUiga mo lenei koga la ki aliki. I laku toe liliu mai o ulu gaʻoi, ko le koga faʻi na tokagaʻi e au, e se koi tatau loa le agaaga maʻuli masani leia o le kau gaʻoi la, ti mo lenā gā temi leia na ku pati kua lotoga nofo ai le masaki i Uvea nei mo Futuna la. I lona ʻuiga leia, masani a le selevisi e kau gaʻoi ai, e ʻau i le usu o felaveʻi o alofa lima. Ka ki lenei loa temi lenei na soko mai ai lenei koga na felaveʻi mo tatou la, kua muliʻi faʻi a tuʻutuʻuni. Ke ʻau o fakamalo mamaʻo, ti mo le taupau tuʻumaʻu o neʻa ofi o le isu mo le gutu. Faʻasiga koga foʻou ana na i laʻaku faʻi a pati aʻaku tokatasi. Sakinake ko se tasi e gā maʻuli foʻou loa. Ku nofo ai koutou. Ku nofo ai, ti masalo au, ko te ʻatu selevisi fulifuli e tatau ʻoki. Ti mo le pati e ʻau i le usu o i ai gā koga fale ke ano lakulaku pati ai. Tasi e koga foʻou ki ʻaliki. Sakinake ʻoku mavae i tatou fakatatau a lenā koga la. Kae ā foki ki ʻaliki, ko faʻasiga puipui faʻi ai o tatou mei le masaki. Fakafetaʻi atu Lameke, kae i le anoʻaga o le fisoko atu, talie matala tatau faʻi ki tāua ti mo le kāiga e mamata mai, e i ai a le faitoʻo na ʻaumai foki ki le puipui o tatou i le masaki lenei. Na ku kau lou potu la ki le fakaʻaoga o lenā faitoʻo la? Io ki ʻaliki. Ki ʻaliki o ʻuiga mo lenei koga ke fakalavelave ki ai. E kau io atu na kua ʻoki loku potu la kua fai loku suki. I lona tupuʻaga leia ki ʻaliki. Ka na ʻaua se pati mai foki a tea la ia ku kau ai masaki la, na kau au i le ʻuluaki suki la. I lona tupuʻaga leia ki ʻaliki. Malie faʻi laku masau fakasako. ʻUluaki leia ko le fasuki na ʻaumai ki tatou. ʻAumai noa. Fenua e fia e nonofo nei o fakaʻamuʻamu i fenua tai atu ke kaku ake se fasuki. O kaku ake, ti totogi. Ka ki tatou i ʻUvea nei mo Futuna, tou fakamālō ki le ʻalofa o Falani, ki le anoʻaga o lotou ʻalofa, o ʻaumai noa le fasuki ke fai. Tasi a koga ki ʻaliki. E se pule tatou ki le loto faʻifaʻitalisi o tagata. Tagata. Kae sakinake e moemoe loku loto, i laku fakakaukau tokatasi, ka tonu i te koe leʻese ke ano suki, ti tuku lau masaga. ʻAu sakinake ke aga muliʻi a se fakakaukau ma se tasi tagata. ʻUluaki leia, e tou nofo nei o kutou aga faʻi iloʻi tatau, e fakasāsā mai faʻi a logo i televisio, ko le fasuki la e ʻaumai mo puipui o tatou mei taʻu masaki la. Ka ko le fua foki ki ʻaliki e se koi māua a neʻa o temi, o se koi māua logo. Ko pati e anoaʻi ki o a fai le neti. Manatu au ki ʻaliki laku faʻi fakakaukau tokatasi. Tou fakamālō tatou ki le ʻalofa o Falani ʻaumai fasuki ke tou ano fai. I nei gā vasaʻa la, tai ko au la e ki ʻaliki na au fai fua loku suki i lenei vasaʻa ku ʻoki la. E i ai fenua na kau felaveʻi mo ia i lopitali na kau ano ai fai loku suki. E kau logo ki a lotou masau e fai. E foʻi moʻau au o suki na ka liufaki suki la e na tio au televisio la. E kau foʻi moʻau o suki na kapau e se suki au ti se mafai ke folau au Falani po ko Numea. O sa mai ai ki ʻaliki, e se lave au pe ko tatou la e tou tui ki gutu ala e feʻaveʻaki la, kae manatu au la, ano a kita o fai loa kita suki, o fakalogo faʻi ki te kita tokatasi. Ko lenā ki ʻaliki le anoʻaga o se gā talitali atu ki koga o ke vesili mai ki ai. Ti i le nofo lenei a koutou Lameke, tafito koe mo lou gā famili, ku fai tatau fuli faʻi ki te koe mo lou soa mo lou gā famili la? Io ki ʻaliki, lenei koga la kua tokamālie, kua ʻoki fuli a gā famili oʻoku i fai mo tou suki. Ti i le temi loa lenei e tou nofo ai la Lameke, talie e tou pati faʻi ku mamaʻo le masaki la, ko ai foki e aga o iloʻi ia. Na faifai atu faʻi e nofonofo atu la ti ku toe liliu mai le masaki la, kae kapau faʻi foki e tou fakapotopoto ti mafai faʻi ke ano ti ano ʻoki ai le masaki la. Kae i le lakaga nei Lameke, tatau faʻi mei lou gā lotofale, ki lou famili gaʻoi, ti mo lau ano saʻele faʻi pe ko kau neʻa. Ko lea a le koga e mafai ke ke aga o tokagaʻi, pe ke aga o fia vaevae mai ki matou, i le temi loa lenei na tou aga o maʻuliʻi mai ai le masaki la o kaku mai ai ki le aso lenei e tā masau ai la Lameke. Io, mālō ki ʻaliki. Ki ʻaliki o ʻuiga mo lenei le vesili ke aga o fai mai la. Ka masalo ko tatou fakatatau fuli. Ku tou feanoʻaki saʻele faʻi, tatau faʻi mei lotofale, ki lou gā famili gaʻoi, po ko le falekolo, ko se gā neʻa faʻi ke ano ki ai. Ku ke aga faʻi o logoʻi i lou ʻatamai la, a le koga e tonu ke aga fai. A lau puipuiʻi a koe, ti mo latou ala ko famili gaʻoi, felāʻaki ai faʻi ki se ganeʻa faʻi ke ano ki ai. Ku sakinake ku ke aga faʻi fakamaʻu i lou ʻatamai la a leia neʻa e tonu ke ke aga fai, mo neʻa e tonu ke se ke aga fai. Kae i le temi leia e fakasoko ai lau gaʻoi la Lameke, tafito i tuʻutuʻuni anei e tuku mai ke tou mulimuli foki ki ai i le temi gaʻoi, pe ko le temi faʻi e mafai ke tou feanoʻaki ai i le ala, pe ko se ganeʻa e ke tō i ai. Ko le ā lau tio ki le temi loa lenei foki e tou aga fakaʻaogaʻi ai a koga fuli ana? Kiʻi ʻaliki, ki lenei koga e ke fakalavelave ki ai. A leia faʻi na kau aga avatu nei la nei la. Ku sakinake ai ko se tasi faʻasiga maʻuli foʻou a lenei ku tou nofo ai la. E se kau lave ki atu a selevisi. Ka ki lenei selevisi e kau nofo ai la kiʻi ʻaliki, ku maʻuliʻi ai e matou a le maʻuli leia na fai mai temi leia nofo maponopono ai. Ku sakinake ai ki matou, ku masani loa matou ki teka o lena maʻuli. A leia faʻifaʻitaki o lau ʻau i le usu, o fanofano. Ti mo lau tokaga ki le neʻa puipui o lou gutu mo lou isu. O felāʻaki ai ki nofo vasavasa. Ko koga na e tokagaʻi e au. Ku sakinake ku masani loa matou ki lona muliʻi o lena koga. Kae i lenei loa tou nofo atu la Lameke, e i ai sau faʻasiga tio loa na tou mulimuli ai la loa ti tou nofo ai faʻi, pe mafai faʻi ke tou toe liliu mai ki le maʻuli na tou masani mai mei muʻa? Kau masalo kiʻi ʻaliki, i lenei koga ku ke fakalavelave ki ai, e feala faʻi ke toe liliu tatou ki maʻuli masani leia o tatou. Talie e pati faʻi ki lenei maʻuli ku tou nofo ai nei i lenei temi la. E pati faʻi ku masani ki lenei maʻuli la, ko le o tupu ko tuʻania la o le masaki la. Ka ke leia loa pati leia, ku iloʻi fakapapau ko tatou ku mavae ʻoki mei taʻu masaki la. Kiʻi ʻaliki, e se mafai a ia ke pati e se tou toe liliu ki tou maʻuli masani. E liliu faʻi tatou ki ai. Fakafetaʻi atu Lameke, kae o fai faʻi pe laku aga o tukutuku atu, ti mo lenei ku sa mai mei lou potu, ko se faʻasiga maʻuli e tou lolotoga ai nei, mafai ke foʻou foki ki tatou, kae tonu faʻi ke tou aga muliʻi. O lenei e mafai ke tou kaku ai foki Lameke, i ai au fanau, tafito la ki le potu foki lenei o le ulu sekola, pe ko ā faʻasiga neʻa e tonu ke lotou aga o muliʻi foki ki le maʻuli masani leia na tou nofo mai ai la. Ko le ā a le koga loa e ke aga o tioʻi atu, tafito ki le maʻuli lena, kae tafito loa foki ki au fanau la? Kiʻi ʻaliki, o ʻuiga mo lenei koga ku ke fakalavelave ki ai, o ʻuiga mo le sekola fanau la. E kau masalo kiʻi ʻaliki, ko matuʻa fai fanau fuli, e leʻese toe kese a se tamana mo se tinana. E feala ke meomeo le loto i le anoʻaga o le motu o le sekola, na ku fualoa ai. Kae kiʻi ʻaliki, e io au ki lena pati e meomeo le loto, pe e ʻita. Kae tonu faʻi ke tou toe matala kiʻi ʻaliki. Ko le maʻuli leia o gā fanau la, a leia e tonu ke tou toe tio atu ki ai la. Talie, kapau e ano ia sekola, i temi na nofo maponopono ai, i lona lotu faʻifaʻitalisa, o laveʻia i le masaki la, ti ke toe fakasemala faʻi a koe leia ko tamana mo tinana. Ko ia kiʻi ʻaliki e kau masau fakasako atu. E tou aga iloʻi fakapapau, ko fanau la e tonu ke soko atu sekola. Kae amanaki au la fakakaukau tokotasi kiʻi ʻaliki, koi maʻua noa faʻi le temi. Lameke, fakafetaʻi atu i le anoʻaga o lau aga tuku mai e fakatalitali anei, kae ko le temi foki o taua la kua fakaʻaofaʻi ke toʻetoʻe, kae kau e fakaʻamu faʻi loku loto ke ke aga o tuku mai lau fasiga tio, pe ko ni puleʻaki e mafai na ke aga o tioʻi mai i le temi lenei na ke nofo maponopono ai, kaku mai faʻi ki le lakaga nei ki le temi maʻuli o tatou. Ke ke aga o fakasasa mai faʻi, na saga faʻi e i ai e ʻaoga ki le anoʻaga leia o le soko atu foki o tou faʻasiga teuteu ki se temi na e mafai ai ke toe liliu mai ai foki le masaki la ka ku tou nofo faʻi o teuteu atu ki ai. Mālō kiʻi ʻaliki. Kiʻi ʻaliki, ki ʻuiga mo le vesili ku ke aga fai mai. Ko laku faʻi a fakakaukau tokotasi. E kole faʻi au kia latou anei e pati ko le kau taki. Tau faʻi mei fakafenua, ki fakapuleʻaga, ki politike. E masalo au ko latou leia e nofo mo le maʻuli leia o kakai fakalogo. E tonu faʻi kiʻi aliki kia latou. Kapau e pati kua mavae masaki la, ka ko latou faʻi e tonu ke aga o fakatiotio a se faʻasiga teuteu mo se faʻasiga fakatalitali ki le toe liliu mai o le masaki la mo kapau e toe liliu mai. Ke sakinake ke liliu mai le masaki la, ku aga loa, ku aga faʻi latou o iloʻia a lona faʻasiga fakatalitali. O agaaga la kiʻi aliki pe koga na kau logo kua lasi faʻi a le lalau ki ai. Pe ko le a na se tio i ai se gāneʻa ke ʻave ki ai fenua la na pati ku kau i masaki. Masaki. Ke ʻave fakatasi ki ai. Ko na koga la kiʻi aliki e ila ko faʻi e fakakaukau tokatasi. E feala ke kaku ki ai tio leia a latou ko kau taki la. Sakinake ko faʻasiga teuteu a ia, ka liliu mai taʻu masaki la, ku toko malie na koga la. Ti laga maʻamaʻa ai foki mo le mafola atu foki. Ti feala ke maʻamaʻa ai mo le mafola leia o le masaki la. Ta ko le pati leia kiʻi aliki, e nofo maponopono a fenua masaki i lotou kāiga la, le se tui au ki ai. E fai foki iki e E i ai a iki, fai talisa faʻi la. Tafito latou la, o agaaga pe loku potu la. E pati e masaki ka na se logoʻi foki ai e se neʻa. Ko la na la ia na se ale, e na se ale faʻi ki fenua la, ali ko se masaki la. O feala faʻi ku pikisia ai a masaki la. Fakafetaʻi atu Lameke ki le anoʻaga foki o koga nei na ke aga o vaevae mai, kae i le lakaga nei loa, e i ai sau faʻasiga fakaʻamu e ke fia aga o tuku ake loa ki le kāiga katoa e mamata mai, talie matala ko tatou la ku nofo i se tasi faʻasiga maʻuli, kae ko le a le fakaʻamu e ke nofo ai, ki le soko atu foki ti mo maʻuli foki a la o fānau a tatou. Io, mālō kiʻi aliki. Kiʻi aliki, ko laku faʻi fakaʻamuʻamu e feala ke tuku atu kiʻi aliki ki le kāiga e mamata mai i lenei le afiafi la. Ka masalo kiʻi aliki le se toe kese se tagata. Ko le fakaʻamuʻamu faʻi kiʻi aliki e kau aga o fai atu. Ki lenei a le maʻuli na kotou nofo ai, ku pati ko le maʻuli foʻou i le temi o le taʻu masaki. Ke tou nofo faʻi o popoto i le puipui o tatou. Ti mo tou nofo o poto i le tali o neʻa ʻalofa la e ʻaumai la. O agaaga penei a koga na tā māsau ki ai nei la nei, ʻuiga mo le fasuki. Ko lenā kiʻi aliki laku fakaʻamuʻamu e feala ke tuku atu. Tou fakamālō faʻi tatou kiʻi aliki, ki le ʻalofa o le ʻAliki. Ko lenei kua mavae atu le masaki i tatou, ka masalo ko le faitoʻo lasi faʻi a ia leia e tonu ke tou nofo fakaʻamuʻamu ki ai. Pea ti mo tou faikole, ke ʻalofa le ʻAliki o tekeʻi atu le masaki. Ke mavae mo tatou, o mavae ʻoki, kae tou liliu la tou maʻuli ki maʻuli masani. E i ai sau fakaʻamu Lameke tafito loa ki fānau a tatou? O ʻuiga mo fānau a tatou kiʻi aliki, ko se koga faʻi e feala kau fakaʻamuʻamu ki ai, ʻuiga mo lenei ia a taʻu masaki na tou laveʻia ai, kau fakaʻamu faʻi kiʻi aliki. Ke ʻalofa le ʻAliki o soli kia latou talie ko temi loaloaga ai na motu ai lotou sekola. Kae tou aga faʻi o iloʻia fakapapau ko temi teuteu sivi. Kia latou ko fānau e pasi pepa i lenei fakaʻoki fetuʻu la. Ke ʻalofa faʻi le ʻAliki, kiʻi aliki o soli kia latou a se loto makeke, mo se loto falala tuʻumaʻu, mo faʻa kātaki, ʻuiga mo lotou pepa e lotou teuteu ki ai i lenei fakaʻoki fetuʻu. Lameke Tomu, e fakafetaʻi ti mo fakamālō atu loku potu la i le anoʻaga o lau aga foki o fakafaigaofie koga fuli nei na fakasoko ki ai a le felavei a tāua i le afiafi. Momoli atu ti mo fakamanuʻia foki Lameke ki le anoʻaga o le soko atu o lau gaʻoi, ti mo le tausi ai faʻi foki ki lou gā famili, ti manuʻia faʻi foki mo saosaoa faʻi foki, tafito i faʻasiga masaki e mafai ke kaku mai ki motu nei o tatou. Fakafetaʻi ki lau fakakaku mai i le afiafi la. Ti ko ia kāiga e mamata mai ko lenā le katoa atu o le felavei na kau aga o teuteuʻi ti mo le tugaʻane lenei ki le afiafi nei, ki ona potu tosala, ko tou fakamālie ki ai, kae tou titio mako i le lakaga leia tafito ki le faiva o le fafine lenei ko Lindsay Jessop, na fakafofoga ia le palokia o Sigave, i le fakamanatu o le fetuʻu 50 o le tosi lao i le fetuʻu 2011 la. Tala. ke afasoa mo le fefine lenei i Ono nei. Malo conseiller fai fakapale. Malo le alofa Tuiasoa. Tagata fafine Ono. Ie. Malie, malie. Malie Lindsay. Tonu a koe, pe galo loa ʻAfea Fainuvele. Malie, malie. Malie, malie. Malie, malie. Ko ia ia Pelo. Ko Pele a Vakolu Sofole. E tou soko atu kāiga ti mo pāki tāʻofi anei o le tau o le teleke foʻou ki le motu lenei o Futuna, ko le 1997 la lena. Manatuʻi. Nei tau mai te Felianima kua hili ia te teleke foʻou Futuna, Gilbert Lemoinier ki Vele. Nei fakatalitali ai tona hoa gaue, Christian Boucher, pea mo ni pule selevisi, pea mo te ʻu tagata fono o Futuna. Nei folau mai ia te teleke mo tona ʻohoana, mo ana tamaliki e tokolua. Nei fai tona fakafelavei ki te kau aliki o Alo mo Sigave, o kau i te ʻu felavei aia, Kaifakaʻulu mo Feniotakala, pea mo Sakafu. Kia Gilbert Lemoinier, kua na iloʻi pe te Pasifika, he neʻe kua gaue taʻu tolu i te ʻu motu Loyauté. Pea e haʻu ʻaeni neʻe gaue i Vannes i Falani. Neʻe fiafia te tagata i te lelei o tona fakatalitali. Neʻe ina fakahā, e i ai te ʻu tohi gaue e gaue ana ki ai, te faʻu o te uafu, pea feia pe ki niʻihi tohi gaue, ʻae neʻe gaue ki ai ia Alain Thivin, teleke ʻAfea. Neʻe mole tuai te gaue a Gilbert Lemoinier, he neʻe ʻosi pe tana felavei mo te haʻi gaue o tona pilo, pea na kamata vakaʻi leva mo Christian Boucher te ʻu tohi gaue o Futuna. Ko ia kāiga e tou tukutuku fakaʻoki le lakaga leia ti mo ava mafoa, fai neʻa noa. Fakamole. Se noa atu ai faʻi kāiga ti mo le ʻatamai la i tau mataʻuʻuli anei, kae ā foki ko lenā le gatoʻaga o le makeke ti mo le teuteu aʻaku ki le tou vasaʻa Talanoa. Fakamālō mo fakafetaʻi ki fetaina mo tugaʻane le tokoi mai, ke manuʻia le soko atu, ku kau ʻalofa atu.